A tierra seca donde nada se regala, un árbol permanece dando sombra sin pedir nada a cambio. A Beni, una joven pastora, se acerca. Lo que descubre bajo sus raíces no es un secreto, es una promesa. Y cuando el silencio comience a hablar, nadie en la aldea volverá a ser el mismo. El primer trueno parte el cielo sin llover, un rugido seco y lejano que parece más un quejido que una promesa de agua. En la aldea de Bontu, nadie levanta la vista. Todos saben que las nubes grises se burlan, arrastran sus sombras sobre los campos agrietados, pero jamás dejan caer una gota. Hace casi 2 estaciones completas que la tierra no siente el peso de la lluvia. A Beni, desde la ladera polvorienta, observa en silencio. Sus pies descalzos pisan la tierra resquebrajada que alguna vez fue fértil. Ahora, al caminar, se escucha un crujido seco, como si la aldea entera pudiera quebrarse bajo sus pasos. Su cesta, atada a la espalda con una cuerda deshilachada, pesa menos que nunca. Dentro lleva ramas secas, unas pocas hojas caídas, restos que no bastan para encender un fuego. La colina le ofrece la mejor vista. El río, antes ancho y cantarín, es apenas una vena de barro que se arrastra entre piedras desnudas. Los cultivos, resecos, exhiben tallos doblados y hojas quemadas por el sol. Y en el centro de todo, plantado como una verdad antigua, está el baobab, alto, ancho, firme. Su copa es el único verde que resiste en kilómetros a la redonda. Nadie en la aldea lo llama por su nombre, pero todos saben quién es, el árbol silente. Allí, bajo su sombra, los aldeanos se congregan cada día cuando el sol se vuelve insoportable. Los niños, que antes corrían entre risas, ahora se sientan cabizbajos jugando con piedras y ramas. Las madres alimentan a sus hijos con lo que encuentran. Los ancianos callan más de lo habitual. Hasta las cabras buscan el refugio del árbol, acomodándose cerca de sus raíces, como si supieran que allí la tierra es menos cruel. A Beni baja lentamente por el sendero, arrastrando sus pasos, dejando que el polvo se le adhiera a las piernas. La brisa es un susurro cansado, sin fuerza para mover las hojas secas que caen de los arbustos. El sol, alto y despiadado, parece disfrutar del sufrimiento de quienes lo contemplan. En la plaza de Tierra Roja, junto al pozo casi vacío, está su padre, Yumo. Apoya los codos sobre la boca del pozo, mirando dentro como si buscaran no solo agua sino respuestas. A Beni sabe que no las encontrará. Yumo es un hombre endurecido, de mirada permanente y ceño perpetuo. Sus palabras son escasas y su silencio lo dice todo. Cada arruga de su rostro parece esculpida por las horas pasadas al sol sin sombra, por las noches insomnes y las promesas que nunca llegaron a cumplirse. Desde que la madre de Beni se fue, su hogar es más un refugio que una casa. Las paredes de barro agrietado contienen más eco que palabras. Yumo no canta, no ríe, apenas duerme. Ha reemplazado la ternura por normas, la caricia por la disciplina. Nada es gratis en esta vida, le repite cada día. Ni el agua, ni el pan, ni la sombra. Todo se paga. A Beni carga esa frase como un cántaro roto. Sabe que su padre tiene razón, que todo lo que se obtiene, de alguna forma, se devuelve. Sin embargo, hay algo que no encaja. Cada vez que mira al árbol silente, algo en su interior se agita, como si la certeza del precio universal de las cosas no fuera suficiente para explicar su presencia. El árbol da sombra, da frutos, da refugio, y jamás pide nada. A Beni cruza la plaza con la cesta vacía y se detiene bajo la copa del árbol. La frescura es inmediata. Los niños levantan la vista al verla pasar. Algunos la miran con la curiosidad apagada de quienes han crecido demasiado rápido. Otros no la reconocen.
Ya no es la niña que se escondía entre ellos cuando su madre aún la guiaba de la mano. Ahora es la hija de Yumo, la que carga sola el peso de su rebaño y de su silencio. Se sienta contra la corteza del árbol, áspera y caliente aún, pero menos que la tierra. Desde ahí, observa la vida transcurrir sin apuro, las cabras rumiando polvo, las mujeres remendando telas secas, los ancianos comentando sin palabras. La aldea es un murmullo sin voz. Su dedo traza un dibujo invisible sobre la raíz gruesa que se enrosca a su lado. Recuerda cuando era pequeña y su madre le enseñó a leer las formas de las raíces como si fueran caminos secretos. Las ramas eran brazos, las raíces serpientes dormidas y las grietas del tronco guardaban historias. Ahora, sin ella, el árbol parece guardar las mismas historias, pero Abeni no sabe descifrarlas. Recoge uno de los frutos caídos. Su forma es irregular, su piel rugosa, pero al partirlo huele dulce, terroso. Da un pequeño mordisco, como lo hacía de niña, y deja que el sabor la lleve a otro tiempo. Recuerda cuando su madre le cantaba bajo este mismo árbol. Su voz era cálida, más que la brisa. Cantaba sobre árboles que hablan, que escuchan, que ofrecen sin pedir, que saben guardar secretos. Abeni quiere recordar la letra entera, pero solo le llega un fragmento deshilachado. La melodía está, pero las palabras se han ido. Algunos dicen que el árbol es un espíritu antiguo, que pertenece a las historias de los primeros hombres. Otros, que es solo un árbol y que su sombra es como la del Padre Severo. Da, pero sin amor. Abeni no sabe a quién creer, pero mientras mastica despacio, siente que el árbol no es indiferente, que observa, que escucha, que guarda algo. Las horas avanzan y el sol comienza su lento descenso. La sombra del árbol se extiende sobre el suelo cuarteado como un manto que no cubre lo suficiente. Abeni nota cómo la brisa se vuelve más densa, arrastrando consigo olores familiares, madera seca, humo, las flores marchitas que su madre solía recoger para perfumar el agua. El día se va. La aldea recoge las pocas cosas que aún la sostienen. Los niños son llamados por sus madres. Los ancianos buscan sus chozas. Abeni se queda un instante más, sentada, sintiendo que la tierra la jala hacia abajo, como si quisiera guardarla junto a las raíces. El árbol silente no dice nada, nunca lo hace, pero su sombra permanece, siempre permanece. Abeni se pone de pie, sacude su falda polvorienta y recoge la cesta vacía. Su mirada se cruza, fugaz, con la de su padre que la observa desde el pozo. No hay palabras, no las necesita. Entre ellos, la conversación es muda y cargada de cosas que no se dicen. Antes de partir, se atreve a posar una vez más la mano sobre la corteza. La siente viva, templada, como si aún conservara algo de calor humano. «Gracias», susurra. Nadie responde, solo el murmullo leve de la brisa en las ramas. Abeni desciende el sendero mientras la sombra del árbol se alarga sobre la aldea y, por un instante, parece abrazarlo todo. El calor ha sido más implacable de lo habitual. El cielo permanece sin nubes, sin matices, sin misericordia. Desde el amanecer, el aire parece haberse quedado quieto, pero en el horizonte, una línea temblorosa, casi imperceptible, anuncia lo que nadie quiere ver. Abeni lo nota al regresar de su ronda con el rebaño. Una brisa seca y extraña le raspa la piel como arena fina. Los animales también lo sienten. Se detienen, inquietos, oliendo el aire. Ella ha aprendido a reconocer las señales. Su madre solía decir que cuando el viento calla de golpe, es porque prepara su grito. Abeni observa el horizonte mientras su rebaño, pocas cabras flacas,
que ya apenas caminan, la rodea con nerviosismo. La polvareda se levanta, lejana, pero no tan lejana como para ignorarla. En la aldea, las sombras comienzan a moverse con prisa, recogiendo lo que el viento aún no se lleva. «Vamos», susurra a las cabras, empujándolas con suavidad. Pero es tarde. El viento cambia en un instante. Sube como una serpiente, se enrosca, se espesa y cae sobre ella. El aire se llena de partículas que cegan y hieren. El cielo se torna ocre. La tormenta de arena ha llegado sin aviso. Aveni grita, pero ni siquiera su propia voz logra atravesar la marea de polvo. El mundo se convierte en un remolino de tierra viva. Apenas distingue la forma de sus manos frente a sus ojos. Las cabras se dispersan, asustadas, desapareciendo entre el viento como sombras que se deshacen. Corre sin dirección, guiada solo por la costumbre de un terreno que ya no reconoce. Sus pies tropiezan en cada raíz, cada piedra, cada grieta invisible bajo la capa de arena. El viento muerde su piel y le roba el aliento. Intenta cubrirse la cara con el velo, pero la tela apenas sirve. Sus lágrimas no son de tristeza, sino de polvo. Gira sobre sí misma buscando algún punto de referencia, algo conocido, pero no hay nada, solo arena y viento. Entonces siente la gravedad jalándola hacia atrás. Tropieza y cae sobre la raíz gruesa y familiar de un árbol. Sus dedos la reconocen antes que sus ojos. Es él. Aveni, entre la ceguera de polvo, ha llegado al árbol silente. Se aferra al tronco con ambos brazos y se desliza hasta quedar sentada, abrazada a la madera como a un cuerpo tibio. La brisa que allí, junto a la corteza, se filtra parece distinta. No es que el viento no golpee, sino que las ramas, anchas y pesadas, lo fragmentan y lo suavizan. La copa del árbol, todavía densa, logra romper la furia de la tormenta, permitiendo que bajo sus ramas exista un refugio. No es un refugio completo, pero sí suficiente para no ser arrastrada. Aveni se encoge y cierra los ojos. Solo escucha el silbido, los gemidos del viento arrastrando ramas, telas, semillas. Se acurruca con el rostro sobre las raíces, como si en ellas aún habitara el calor de los días pasados junto a su madre. La tormenta no cede, pasa lo que parecen horas. Cuando abre los ojos, el cielo sigue siendo un remolino naranja y espeso. Sus dedos, cubiertos de tierra, encuentran junto a ella un fruto seco, caído, intacto. No sabe si cayó durante la tormenta o ya estaba allí. Lo toma sin pensarlo. Rompe su cáscara con las manos temblorosas y, entre las fibras rotas, encuentra la pulpa. Come, lentamente, dejando que ese sabor terroso y dulce le devuelva, por un instante, algo que creía perdido, la certeza de que puede resistir. No es la primera vez que come de este árbol, pero hoy no se siente como un simple alimento. Es un regalo sin explicación, sin regateo. No pidió el fruto, no suplicó por sombra. El árbol silente simplemente está allí, protegiéndola, alimentándola, sin exigir nada a cambio. Entre las ramas quebradas por la tormenta, la bruma espesa de arena y las ráfagas que silban entre las hojas, Aveni siente una extraña calma. Hay algo en el modo en que el árbol rompe el viento, en cómo las raíces parecen sostenerla, que la hace recordar la canción incompleta de su madre. Las palabras aún no regresan, pero la melodía vuelve, tenue, como si el viento la arrastrara desde lo más profundo de la madera. Su respiración se apacigua, sus ojos, irritados y húmedos, se cierran. Permanece allí, cobijada, mientras la tormenta sigue danzando alrededor. Afuera, la aldea resiste, encorvada contra el polvo. Los techos se doblan, las puertas tiemblan, las voces se apagan. Pero Aveni, en el centro de la tempestad, ha encontrado un respiro.
Cuando el viento finalmente comienza a ceder, lo hace sin aviso. Como llegó. La arena desciende lenta, como si cayera nieve o ceniza. El cielo se abre, gris y fatigado. La luz del atardecer pinta de rojo apagado las nubes sucias. Aveni se incorpora despacio. Su cuerpo duele, su garganta está seca, su rostro cubierto de polvo, pero respira. Mira alrededor. Sus cabras no están, se han esparcido, quizás tan lejos como la arena las llevó. La aldea parece lejana, apenas una mancha borrosa detrás del velo de polvo que aún flota. Pero ahí, justo a su lado, el árbol permanece inmóvil, fiel. Se queda un largo rato sentada. Sus dedos juegan con las fibras de una raíz rota. La melodía que su madre cantaba, incompleta pero persistente, sigue sonando en su mente. No logra recordarla del todo, pero en el silencio de la tarde, parece que el propio árbol la susurra sin palabras. La sombra ha crecido sobre el suelo reseco. Se proyecta hacia la aldea, como si el árbol extendiera su mano hacia su gente. Pero Aveni duda. ¿Cómo es posible que exista algo que dé sin esperar? En la aldea, todos lo saben. Nada es gratis. Todo lo que crece, se toma o se respira tiene un precio. ¿Por qué entonces este árbol sigue ofreciendo? No encuentra respuesta, pero encuentra vida. Aveni se pone en pie. Su cuerpo tiembla levemente. Da unos pasos fuera del círculo de sombra. La tierra es áspera, seca, hostil. Mira una última vez al árbol silente. No le habla, pero algo en su interior siente la necesidad de hacerlo. No lo hace. Simplemente baja la mirada, recoge su cesta vacía y empieza a caminar de regreso a la aldea. Los últimos rayos del día iluminan la silueta solitaria del baobab que parece mirarla partir. La tormenta ha cesado, pero dentro de Aveni, el viento sigue girando, sembrando preguntas que no sabe cómo responder. El día siguiente amanece sin canto de aves, solo el leve murmullo del viento que barre las huellas de la tormenta nocturna. Aveni camina por la aldea como quien busca algo que no sabe nombrar. Sus pasos la llevan al pozo, pero no para sacar agua. Lo hace por costumbre, por la memoria de las manos de su madre sosteniendo la cuerda, por el reflejo de su rostro en el agua cuando aún había abundancia. El pueblo entero parece lamerse las heridas, techos de palma arrancados, muros agrietados, campos aún más desolados que la víspera. Pero entre todo, el árbol silente sigue en pie, casi intacto, como si la tormenta hubiera respetado su quietud. Al otro lado de la plaza, sentado junto a un banco de madera bajo una lona raída, Tego observa en silencio. Tego es de los pocos en la aldea que aún camina sin apurarse. Su andar es el de quien ha visto pasar demasiados soles y demasiadas sequías. Sus ojos grises, lechosos, no han perdido la costumbre de fijarse en los detalles, y sus oídos oyen lo que otros prefieren ignorar. Aveni lo ve y antes de pensar demasiado se acerca, quizás porque lo conoce desde niña, quizás porque su madre solía confiar en él cuando su padre se encerraba en el silencio. Tego no pregunta, solo le ofrece un gesto para que se siente. Ella obedece, como si el cuerpo supiera que esas rodillas flaquean más por cansancio que por vergüenza. «Te vi anoche», murmura Tego, sin mirar directamente. «El árbol te salvó». Aveni baja la mirada. Juega con un hilo suelto de su falda. No fue nada, solo estaba ahí, como siempre. Tego suelta una risa breve, sin alegría. «Como siempre», repite. «Eso es lo que nos salva y lo que nos confunde». El anciano recoge del suelo una rama seca y empieza a dibujar en la tierra. Líneas que se cruzan, círculos que se cierran sin forma clara. Aveni lo observa sin entender.
pero sin atreverse a interrumpir. Cuando yo era niño, continúa, hubo una sequía peor que esta. El río se secó tanto que las piedras del lecho quedaron desnudas. Los animales caían en medio de la plaza, exhaustos, y el árbol, igual que ahora, no se movió. Siguió ofreciendo sombra, frutos y refugio. Tego se detiene. Mira a Beni de reojo. No fue la primera vez, ni la última. Tus abuelos, tus padres y antes, los padres de sus padres, todos encontraron bajo sus ramas algo más que descanso. Algunos encontraron vida. A Beni siente un escalofrío, no porque tema al árbol, sino porque teme a lo que insinúan las palabras del anciano. ¿Y nunca pidió nada? Pregunta sin poder evitarlo. Nada es gratis. Mi padre siempre lo dice. Tego deja la rama a un lado y sacude la cabeza. No sé qué busca el árbol. No sé si busca algo, pero jamás ha pedido. Solo ha dado. El viento pasa lento entre ellos. A Beni siente que esa frase pesa más que las piedras. Es solo un árbol, Tego, intenta decir, como si convencerse a sí misma fuera suficiente. No puede ser que... ¿Solo un árbol? La interrumpe suavemente. ¿Y qué es un árbol, sino una promesa de vida que no exige precio? El árbol no habla, no firma pactos, no intercambia, solo está. Y su estar es su forma de dar. A Beni no sabe qué responder. Mira sus manos. Ayer, esas mismas manos se aferraron a la raíz y la salvaron de la tormenta. Ayer, sin pedirlo, encontró alimento junto a su tronco. Y sin embargo, el miedo persiste. El miedo a que todo tenga un precio oculto. Tego le ofrece un cuenco de agua, escasa pero clara. Ella bebe, agradecida. El anciano la observa con paciencia. No me creas a mí, niña, dice al fin. Observa, escucha. Pregúntale al árbol, no con palabras, sino quedándote cerca. Verás que te responde, no como nosotros, pero responde. A Beni levanta la vista y observa el árbol silente a lo lejos. Sus ramas parecen inmutables, su sombra se proyecta como siempre, pero algo ha cambiado en ella. O quizás es ella la que ha cambiado. ¿Y si solo está porque es fuerte y viejo? Pregunta al aire. Tego sonríe sin mostrar dientes. Entonces eso también es una lección. A veces, la generosidad no es un acto, sino una forma de ser. La brisa vuelve a soplar, leve. La conversación termina sin que nadie la clausure. Tego se levanta, toma su bastón y se aleja sin mirar atrás. Su andar es lento, pero seguro. A Beni se queda sola, sentada junto al banco vacío. Mira al árbol. Piensa en la tormenta, en su madre, en la canción que aún no recuerda completa y en la pregunta que no la deja en paz. ¿Por qué? ¿Por qué ofrecer sin esperar? ¿Por qué dar sin exigir? ¿Por qué cuidar sin ser visto? El árbol silente no responde, pero su sombra está allí, como siempre. A Beni empieza a visitar al árbol silente al amanecer, cuando el resto de la aldea aún duerme o finge dormir. Nadie pregunta por ella, nadie vigila, porque en tiempos de sequía, cada uno guarda su energía para lo esencial. Pero para Beni, estas visitas, silenciosas y furtivas, se vuelven cada vez más esenciales, aunque no logre entender por qué. Sube por el sendero polvoriento con paso lento, sintiendo que cada día el aire pesa un poco más, como si la tierra comenzara a rendirse. La sequía lo invade todo. Las paredes de las chozas están resquebrajadas, las ramas de los arbustos se doblan sin fuerza y los animales apenas buscan moverse. Pero el árbol, viejo e inmóvil, sigue ahí, ajeno a la desesperación. Hoy ha traído una pequeña ofrenda, un racimo de semillas que su madre había guardado hace años en un cuenco de barro, envueltas en tela vieja.
Las encontró escondidas en la despensa, secas y olvidadas, pero intactas. No sabe si aún sirven, no sabe si alguien las necesitará, pero siente que deben estar allí, a los pies del árbol. Aveni se acerca sin apuro, apoya las semillas sobre una raíz ancha y desgastada. Luego se sienta a su lado, apoyando la cabeza en la corteza. Cierra los ojos y por primera vez en mucho tiempo deja que el silencio le hable. No sabe cómo empezar. Siente que sus palabras son torpes, que su voz no tiene fuerza para llenar el espacio inmenso que la rodea. Pero aún así, intenta. «No vine a pedirte nada», susurra, aunque no está segura de que sea verdad. «Solo gracias». El árbol no se mueve, ni una hoja cae, ni una raíz tiembla. Aveni pasa el resto del día bajo la sombra, dejándose acariciar por la brisa que aquí, cercaracón. Tronco del tronco parece tener una suavidad distinta. Los frutos caídos sin orden están esparcidos como si el árbol no supiera quién los recogerá, o como si no le importara. Ella toma uno, lo parte con las manos y mastica en silencio. El sabor es el mismo de siempre, dulce y terroso, pero hoy le sabe distinto. En los días siguientes, repite la visita. Cada vez que puede, antes de que el sol parta en dos la aldea, sube al árbol y le lleva algo. Piedras que su madre coleccionaba, trenzas de hojas secas, pequeñas flores marchitas, fragmentos de la canción que su memoria aún retiene. «Mi madre solía cantarte», le dice una tarde, «pero olvidé las palabras. Solo recuerdo la melodía». Y, sin saber bien por qué, la canta, sola, con la voz baja, temblorosa. La melodía es incompleta, rota en algunos lugares, pero suena, flota en el aire y, por un instante, parece que las ramas la escuchan. Nada más, ni un susurro, ni un crujido. Día tras día, Aveni lleva algo, no solo cosas, lleva palabras, preguntas, historias. Le habla de la aldea, de su padre, de su madre, de la sequía, de las cabras que ahora son menos y que ya casi no caminan. A veces, cuando la soledad le pesa demasiado, incluso llora junto al tronco, en silencio. Otras, solo canta, aunque le falten fragmentos de la canción. Pero el árbol nunca responde, solo ofrece lo mismo, sombra, frutos, frescura. Nunca más, nunca menos. Una tarde, en plena estación seca, cuando las nubes solo son manchas lejanas y el viento sopla sin fuerza, Aveni sube con una nueva ofrenda, una figura de barro que su madre modeló cuando ella era niña. Es una pequeña mujer, sentada bajo un árbol. No mide más que la palma de su mano. Su madre la guardaba envuelta en una tela junto a las semillas olvidadas. Se la muestra al árbol. «Tú ya la conociste, ¿verdad?», pregunta, sin esperar respuesta. La deja en la base del tronco, entre las raíces. Mira al horizonte. Desde aquí, la aldea parece aún más pequeña y frágil. El pozo se ha convertido en una sombra vacía. Las chozas se ven desgastadas. Y su padre, minúsculo desde la distancia, sigue luchando contra una tierra que ya no quiere dar. Aveni no sabe si lo que hace tiene sentido. No entiende por qué siente que debe volver una y otra vez. Si es solo un árbol, ¿por qué su sombra se siente diferente? ¿Por qué, después de cada visita, regresa a casa con una sensación leve, casi imperceptible, de alivio? A veces se siente tonta. ¿Qué sentido tiene hablarle a un tronco? ¿Qué sentido tiene agradecer a quien no pide? ¿O dar algo a quien ya da sin condiciones? Y, sin embargo, regresa, cada día, sin que nadie la vea, sin que nadie le diga que debe hacerlo. Porque aunque su padre insiste en que nada es gratis,
Aunque las bocas de la aldea repiten que todo se paga, ella no logra encontrar la deuda oculta del árbol. En sus noches, al acostarse sobre su esterilla, repite para sí misma: nada es gratis, nada es gratis, nada es gratis. Pero su corazón le dice que sí, que tal vez, solo tal vez, algunas cosas lo sean. Y cuando el sueño la atrapa, le parece escuchar, entre la brisa y las grietas del barro, una canción sin letra, flotando como una sombra leve que aún la acompaña. Los días se estiran como las sombras en la aldea de Bontu. El sol ha tomado la costumbre de llegar temprano y marcharse tarde, quemando sin tregua todo a su paso. El pozo, donde alguna vez cantaba el agua fresca al chocar con las cubetas, ahora ofrece solo lodo espeso y pesado que apenas alivia la sed. Aveni ya no esconde sus visitas al árbol silente, aunque tampoco las comparte. Sale al alba y regresa cuando el sol cae. Lleva en sus manos lo que puede: guijarros pulidos, ramas secas trenzadas, trozos de barro modelados torpemente. A veces, simplemente lleva su voz. Pero los ojos de la aldea no son ciegos, y Nia, su amiga de infancia, la sigue sin anunciarse. La encuentra, una mañana, sentada junto al árbol, trenzando hilos de pasto seco mientras murmura su melodía incompleta. «Ah, aquí estabas», dice Nia con su tono siempre directo. Aveni levanta la vista. Hace tiempo que no la ve tan de cerca. Sus trenzas ahora caen desordenadas, y su ropa muestra el mismo desgaste que toda la aldea. Pero sus ojos mantienen el fuego, ese fuego que Aveni siempre ha admirado y temido. «Solo venía a descansar», responde Aveni, como si pudiera ocultar algo. Nia se cruza de brazos y observa al árbol, como si fuera un enemigo silencioso. «Dicen que vienes seguido. ¿A qué? ¿A pedirle que llueva?» La ironía le corta a Aveni más que cualquier insulto. Guarda silencio. Nia camina alrededor del árbol, pateando algunas de las ofrendas que Aveni ha dejado. Las ramas secas, las piedrecillas, las figuras de barro quedan esparcidas sin cuidado. «Nada es gratis», insiste Nia, con la voz endurecida. «No puedes confiar en lo que no pide. Si da, es porque luego cobrará. Mi padre siempre dice: quien no te pide nada hoy, te pedirá todo mañana». Aveni quiere contestar, pero no encuentra palabras. ¿Cómo explicar lo que no entiende? ¿Cómo defender lo que ni siquiera sabe si es real? «La aldea necesita tu ayuda», continúa Nia. «No ofrendas inútiles a un tronco seco. Necesitamos manos, no canciones». Las palabras la golpean, no porque sean crueles, sino porque son las mismas que ha temido oír desde que empezó. Tiene miedo de que todo sea una ilusión, de que la sombra que la refugia sea solo eso, sombra. Nia se va sin esperar respuesta. Aveni se queda allí, junto al árbol, recogiendo las ofrendas caídas. Siente vergüenza, siente culpa, pero por encima de todo, siente una pregunta creciendo dentro de ella. ¿Realmente es inútil lo que hace? Al regresar a la aldea, su padre la espera en la puerta, sentado, afilando una vieja herramienta de hierro que ya casi no sirve para nada. «¿Dónde estabas?», pregunta sin levantar la vista. «En el bosque», responde Aveni, intentando no mentir, aunque tampoco le dice la verdad completa. Yumo asiente con una mueca que no es aprobación, sino resignación. «El árbol silente», dice. «Ya no eres una niña, Aveni. Sabes que solo es un árbol. No te salvará». Aveni aprieta los labios. La noche llega temprano, y con ella un silencio pesado. Ni siquiera el viento se atreve a cruzar la aldea. Esa misma noche, al recostarse sobre su estera, su mente no descansa. Se pregunta si las palabras de Nia y de su padre son ciertas.
¿Acaso ha sido su madre quien la ha hecho creer que un árbol puede escuchar? ¿Y si siempre fue solo una historia para dormirla de pequeña? Sin embargo, en su interior, algo se resiste. Recuerda la tormenta, la sombra que la cubrió, el fruto que la alimentó sin que lo pidiera. Nadie en la aldea la salvó aquella noche, solo el árbol. Los días siguientes se llenan de dudas. Aveni ya no visita al árbol con la misma seguridad. A veces camina hasta la colina y, desde lejos, lo mira sin atreverse a acercarse. Otras veces, llega hasta sus raíces y se sienta sin decir nada. No le lleva ofrendas, ni canciones, ni palabras. Y sin embargo, el árbol sigue ahí. Sombra, frutos, refugio, como siempre. La duda se convierte en un peso. Su padre la observa con la severidad de siempre, pero ahora con un matiz de decepción. Nia le habla menos, y cuando lo hace es solo para recordarle que su lugar está en la aldea, no en las raíces de un árbol que no responde. Aveni intenta cumplir, dedica sus días al rebaño, a reparar cestos, a recoger ramas secas para el fuego. Pero cada tarea es un eco vacío. Su corazón se queda colgado en las ramas del árbol silente, hasta que una tarde, mientras recoge hierbas junto al río seco, encuentra en la arena algo inesperado. Una de sus cabras, desaparecida desde la tormenta, está atrapada entre unas raíces y piedras, débil pero viva. Aveni corre, se arrodilla y la libera con cuidado. La cabra tiembla, sedienta y agotada, pero respira. Cuando mira alrededor, no ve a nadie, solo el río seco y la sombra lejana del árbol silente proyectándose desde la colina. Una sombra que alcanza justo hasta donde está la cabra atrapada. Aveni no sabe qué pensar. ¿Casualidad? ¿Coincidencia? ¿O es que el árbol da sin preguntar, sin pedir? Regresa a la aldea con la cabra sobre los hombros. Nadie dice nada, ni Nia, ni su padre, ni los vecinos que la ven pasar. Solo Tego, desde la distancia, le hace un leve gesto con la cabeza, como si supiera. Esa noche, junto al fuego, Aveni siente que dentro de ella aún hay una pregunta que ya no es solo duda, sino una llama. No entiende por qué el árbol da, no sabe qué es lo correcto, pero algo le dice que no es casualidad. Y aunque la aldea no lo sepa, aunque nadie le diga cómo, Aveni empieza a intuir que su vida y la del árbol silente están más entrelazadas de lo que imagina. Han pasado días, tal vez semanas. En la aldea, el tiempo es difícil de medir cuando el cielo no cambia. La sequía ha borrado los límites entre las estaciones. Ya no se distingue el inicio del ciclo de lluvias del fin de la sequía, porque la lluvia nunca llega. Aveni, sin embargo, ha vuelto a su rutina silenciosa de subir cada tarde al árbol silente. A veces lleva ofrendas, otras solo palabras o canciones incompletas. No busca ya una respuesta, no espera un milagro, solo se sienta, solo respira. Y en ese acto, siente que al menos por unos instantes, la angustia pesa menos. Pero algo la inquieta. El árbol, su corteza, sus raíces, sus ramas. Todo parece igual, y sin embargo, no lo es. Cada vez que se sienta, nota detalles que no recordaba. Una marca en el tronco, líneas profundas que, a la luz del sol poniente, parecen símbolos. Rastros de que alguien, en otro tiempo, escribió o talló algo en la corteza. Aveni recorre las líneas con la punta de los dedos, pero no logra descifrarlas. Una tarde, más temprano que de costumbre, decide escarbar junto a una de las raíces. No sabe por qué lo hace, solo siente que debe. Sus manos remueven la tierra seca, dura, compacta. Después de un rato, bajo las primeras capas de polvo y piedras, encuentra lo inesperado. Un trozo de tela desgastada, enredada entre las raíces. Al desplegarla con cuidado, reconoce el bordado.
la espiral que su madre solía dibujar en la arena cuando le contaba historias, el símbolo de la vida que vuelve sobre sí misma, el símbolo que acompañaba las canciones que su madre le cantaba, las mismas que ella intenta recordar sin éxito. Sus manos tiemblan, no hay nadie que pueda explicárselo, solo el árbol, y el árbol no habla. Sigue escarbando, no es un hallazgo casual, hay más. Entre las raíces se encuentra pequeñas cuentas de madera, casi deshechas por el tiempo, trenzas secas, figurillas de barro. Cada una lleva marcas que le resultan familiares. Son ofrendas, pero no suyas. Son antiguas, son de su madre. Aveni contiene el aliento, no hay dudas. Su madre también dejó regalos al árbol, tal vez durante años, y nunca se lo dijo. Al caer la tarde, Tego aparece sin hacer ruido, apoyado en su bastón. Aveni lo ve llegar y no sabe si hablarle, pero él ya ha entendido. También ella lo buscaba, dice, con voz serena. No te lo contó porque temía que lo confundieras con un acto de fe. No era fe, era gratitud. Aveni niega despacio. Pero, si no recibe nada, si no pide, ¿por qué agradecer? Tego mira las raíces que ahora han quedado parcialmente expuestas. Entre ellas, las cuentas, las trenzas, las figuras. No siempre se agradece por un intercambio. A veces se agradece por existir. Aveni no sabe si le teme más a la idea de que el árbol dé sin esperar nada o a la certeza de que su madre lo entendió mucho antes que ella. Siente que algo profundo le falta, como si llevara la vida entera leyendo una historia a la que le falta la última página. Mira a Tego con ojos llenos de preguntas. El anciano suspira. Tu madre no fue la primera. Este árbol ha acompañado a generaciones. Nos ha dado sombra, frutos, refugio, en cada sequía, en cada tormenta. Algunos, como yo, lo vimos de niños. Otros, como tu madre, le cantaron. Todos, de un modo u otro, le deben algo. Y sin embargo, aquí sigue, callado. El viento sopla débilmente entre las ramas. Aveni no puede evitar acariciar la tela bordada, aún húmeda por la tierra. Recuerda las noches en que su madre le hablaba de las raíces profundas que tocan el agua, incluso cuando la superficie está seca. Entonces, ¿era esta la historia verdadera? Tego se despide sin más palabras y deja a Aveni sola. Ya no siente la urgencia de buscar respuestas, no intenta comprenderlo todo, pero sabe que de algún modo, su madre, Tego, y quizás otros antes, compartieron un vínculo silencioso con el árbol. Un vínculo que no era de deuda, ni de superstición. Era algo distinto, gratitud pura. El sol cae y Aveni permanece bajo las ramas, mirando cómo la luz se filtra entre las hojas. Por primera vez, no le pesa el silencio. Ya no le asusta que el árbol no hable. Ya no siente la necesidad de que le devuelva algo. Sabe que ha dado suficiente. Pero, muy en el fondo, se pregunta si no habrá algo más, algo que aún no alcanza a ver. La noche llega sin prisa. El cielo se cubre de estrellas sin que nadie en la aldea las celebre. Solo Aveni, sentada bajo el árbol silente, permanece despierta. Siente que ha comenzado a caminar por un sendero que ni su padre, ni Nia, ni quizás ella misma, podrán entender de inmediato. Bajo la tierra, las raíces siguen sujetando secretos, entre ellas, dormidas, las ofrendas de quienes han pasado y se han ido. Y el árbol, como siempre, no dice nada. La tierra ha comenzado a rajarse, literalmente. Desde el pozo seco hasta las orillas del campo, se han abierto líneas que atraviesan la aldea como venas muertas. Los animales no mugen ni se quejan, simplemente yacen, agotados. Algunos ya no despiertan. Nadie habla en voz alta, pero el miedo se siente. Se respira,
El aire ha cambiado. Ya no es solo seco, es denso, como si contuviera algo que no quiere ser dicho. Una mañana, Aveni despierta con los ojos ardidos. No ha soñado. O tal vez sí, pero lo olvidó. Lo único que recuerda es una imagen fugaz, la sombra del árbol silente extendiéndose sobre un campo vacío. Sale antes que el sol. Camina hasta la colina. Lleva con ella un cuenco con agua, un gesto simbólico, inútil quizás, pero necesario. Al llegar al árbol, se detiene. Algo no está bien. Las ramas están quietas, demasiado. No hay viento, no hay sonido, ni siquiera pájaros. El aire es tan espeso que cuesta respirar. Se arrodilla frente al tronco y deposita el cuenco entre las raíces. Luego se queda en silencio. Cuando baja a la aldea al mediodía, la plaza está llena. Eso no es común. Los ancianos, los cazadores, las madres, incluso Gumo y Nia están reunidos. En el centro, un grupo de hombres discute, con palabras secas y tensas. Tego no está. Aveni se acerca en silencio. Se oculta entre las sombras. Escucha. Si no hay leña, moriremos de frío cuando llegue la luna seca, dice uno de los hombres, la voz ronca por la sed. Y sin fuego, no habrá forma de conservar lo poco que nos queda. ¿Y qué sugieres?, pregunta otro. ¿Talar las chozas? ¿Quemar nuestras casas? Namberhey otra opción. Aveni siente que su pecho se contrae antes de escucharlo. Ya lo sabe, lo intuye. El baobab, el árbol silente. Un murmullo recorre la plaza como una ráfaga de viento frío. Nia da un paso al frente. No es una locura, dice. Solo está ahí, ofreciendo sombra a los que no pueden ayudar. Si lo cortamos tendremos leña para semanas. Podremos reforzar el pozo. Quizás incluso plantar algo a su alrededor con la humedad de sus raíces. Aveni siente cómo el mundo se encoge. No puede moverse. La voz de Nia, firme y lógica, retumba en su cabeza como un eco. Su amiga, su hermana en tantas batallas. Ella proponiendo esto. ¡No!, grita, sin pensar. Todos se giran hacia ella. El silencio es inmediato. Yumo la observa, no con ira, con decepción. Aveni avanza hasta el centro. Ese árbol nos ha dado todo sin pedir nada. Y ahora, cuando estamos al borde, ¿vamos a destruir lo único que aún se mantiene en pie? Nia responde sin agresión, pero con dureza. ¿Y qué propones? ¿Que muramos esperando que el árbol llore lluvia? Propongo, dice Aveni, tragando el nudo de su garganta que no olvidemos. Que no traicionemos aquello que ha estado con nosotros cuando nada más quedaba. Yumo se adelanta. El árbol es fuerte, sí, pero eso no lo hace sagrado. No es más que madera, sombra, raíz. Y las raíces no salvan aldeas, hija. La acción lo hace. Hija, la palabra duele más que cualquier acusación. Aveni mira a su padre. Quisiera que por una vez la escuche, que vea lo que ella ve, que sienta lo que ella siente cuando está bajo esas ramas. Pero él solo ve necesidad, hambre, lógica. Esa noche, la aldea decide. 3 días. Esperarán 3 días. Si no llega lluvia, si no cambia el viento, si el pozo no ofrece más que barro, cortarán el árbol silente. Aveni no duerme. Baja al árbol con la luna alta. Lleva una lámpara encendida, débil, como un corazón asustado. Se sienta, llora, no con lamentos, sino con un llanto viejo, silencioso. El llanto de quien sabe que no puede detener lo que viene. No sé qué hacer, susurra. No sé cómo salvarte. Recuesta la cabeza en la corteza. La siente caliente, como si el árbol aún respirara, como si estuviera escuchando. Pasa la noche entera allí, sin moverse, como si su presencia bastara para protegerlo. Pero sabe que no.
Sabe que el hacha será más fuerte que sus manos. Sabe que la necesidad pesa más que la gratitud. Cuando amanece, una figura la observa desde la distancia. Tego. Has llegado a donde muchos no quisieron mirar, le dice con voz lenta. La verdad duele más que la mentira. Aveni no se gira, habla al tronco. No quiero perderlo, no solo por mí, por mi madre, por lo que somos. Tego se acerca, se arrodilla con dificultad. A veces, lo único que podemos hacer es estar, como el árbol, estar. Aveni le toma la mano. El anciano tiembla. Y si no basta, Tego cierra los ojos. Entonces que nos encuentren aquí cuando lleguen, que nos vean bajo su sombra. El sol empieza a subir, los 3 días se acortan, y Aveni siente que la sombra por primera vez no alcanza. El primer día pasa lento, la aldea retiene el aliento. Nadie habla de la decisión, pero todos la sienten. El árbol silente permanece en su sitio, inmutable, mientras la gente lo rodea con miradas furtivas, sin atreverse aún a tocarlo. Aveni no se aleja, no duerme bajo techo, no come en casa, no regresa al círculo del fuego familiar. Pasa las horas sentada junto al árbol, cantando en voz baja, repitiendo las melodías que su madre dejó a medias. Las palabras aún no regresan del todo, pero cada nota contiene algo vivo, algo sagrado. Nadie la interrumpe, ni siquiera Nia. El segundo día trae un cielo más turbio, no por nubes de lluvia sino por polvo suspendido. El calor parece pegajoso, anticipando un cambio, pero sin entregarlo. Ese mediodía, Aveni se levanta con una intuición que no sabe nombrar. Camina alrededor del árbol, como lo ha hecho tantas veces, pero ahora con los ojos atentos a cada grieta, cada raíz, cada hoja caída. Y entonces lo ve. Una pequeña abertura en la base del tronco, oculta por una raíz gruesa. No está tallada, no está construida. Es natural, como si el árbol la hubiera abierto por voluntad propia. Aveni se arrodilla, aparta tierra, polvo, telarañas, mete la mano sin saber qué espera encontrar. Toca algo, un objeto, frío, liso, pequeño. Lo saca con cuidado, es una semilla. Pero no como las que el árbol deja caer. Esta es distinta, más grande, redonda, con vetas brillantes que parecen latir con la luz. Está envuelta en una hoja seca, atada con un hilo de fibra, el mismo tipo de nudo que su madre usaba al cerrar sus amuletos. Aveni contiene el aliento, mira a su alrededor. Nadie ha visto, nadie sabe, solo ella. La hoja que envuelve la semilla tiene marcas, no letras, sino símbolos, espirales, líneas, círculos concéntricos. Uno de ellos, Aveni lo reconoce de inmediato. Está en la figura de barro que encontró semanas atrás, el símbolo de inicio, el que su madre decía que representaba lo que brota, lo que nace después de morir. Aveni cierra los ojos. ¿Es esto? Susurra. ¿Este es tu regalo? La semilla no responde, pero algo en su peso, en su calor, en su forma, le dice que sí. Corre a Tego, que reposa junto a su choza, adormecido por el calor. La encontré, le dice sin aliento. Estaba dentro del árbol. Es distinta. ¿Qué es? Tego abre los ojos lentamente, mira la semilla. Sus párpados tiemblan. Yo soñé con una así cuando era niño, dice. Tu madre también. Pero nunca supimos si era real o solo una imagen que nos regalaba la tierra. Aveni se arrodilla a su lado. ¿Qué hago con ella? El anciano no responde de inmediato. Toma la semilla en sus manos, la acerca a su rostro, como si pudiera oír algo. Luego la devuelve a Aveni. Tú ya sabes qué hacer. Tu madre lo sabía. El árbol lo sabía. Ahora es tu turno. Esa noche,
Antes del amanecer del tercer día, Aveni cava junto al árbol, no para herirlo, sino para ofrecerle algo. Un círculo pequeño, profundo. Deposita la semilla, la cubre con tierra, le canta. Cuando amanece, la aldea ya ha tomado sus herramientas: hachas, cuerdas, sogas. Nia lidera el grupo, aunque su rostro no refleja determinación. Refleja peso, carga. Gumo camina detrás de ella, el rostro tallado por los años, sin expresión. Llegan a la colina y ven a Aveni, de pie, sola, frente al árbol silente. Nadie habla. Aveni da un paso al frente. No es solo sombra lo que da este árbol, dice, sin alzar la voz. Es historia, es memoria, es vida. Nia la observa, seria. La historia no se bebe, Aveni. La memoria no alimenta. Necesitamos fuego, madera. No necesitan destruirlo, responde ella con la semilla ya sembrada bajo sus pies. Él ya dio lo necesario. Nia frunce el ceño. ¿Qué estás diciendo? Aveni se aparta, señala la tierra removida. Él me dio esto, una semilla, distinta, antigua. No lo pedí, no lo esperé, solo me quedé. Los aldeanos se acercan, ven la tierra fresca. Algunos murmuran. Yumo se adelanta, se agacha, toca la tierra con una mano. Está húmeda. Mira a Aveni. ¿Y si no crece? Entonces yo también me quedaré aquí, responde ella, como el árbol. Silencio. Tego aparece desde el fondo. Camina con su bastón como si cada paso fuera un tambor del pasado. Se sitúa junto a Aveni. Lo que brota lo hace cuando está listo, dice. No cuando lo necesitamos, no cuando lo exigimos, sino cuando confiamos. Nadie se mueve. Nia baja el rostro, mira su hacha, la deja caer al suelo. Uno a uno, los aldeanos retroceden, no porque entiendan, sino porque sienten. Ese día, el árbol silente no pierde ni una hoja. Ese día, Aveni se queda, y junto a ella la aldea aprende a esperar. El tiempo no cambia de inmediato, ni esa tarde ni al día siguiente. El árbol sigue de pie. La semilla bajo la tierra permanece invisible. La aldea vuelve a su rutina, pero algo se ha roto, o quizás algo ha comenzado a repararse. Aveni sigue subiendo cada día, no por obstinación, sino porque no sabe estar en otro sitio. Sus manos cuidan la tierra sobre la semilla, la humedecen con la poca agua que le queda. Le canta, aunque la canción aún esté incompleta. Se sienta bajo la sombra que aún resiste. La aldea observa desde lejos. Nia pasa a veces por el borde del sendero. La mira, pero no dice nada. Yumo la vigila desde la distancia, con la expresión indescifrable que ha llevado toda su vida. Nadie la detiene, nadie la ayuda, pero tampoco la expulsan. Y entonces, sin aviso, una mañana gris ocurre. No es un diluvio, no es una tormenta desbordada, es una sola gota. Aveni la siente en la frente, fría, real. Mira al cielo y, por un instante, duda. Pero cae otra, y otra. La tierra huele distinta. El aroma de la primera lluvia es más que humedad, es promesa, es reencuentro. Aveni se pone de pie, extiende las manos. El árbol permanece inmóvil, pero parece respirar. La lluvia cae sin violencia, dulce, lenta, como si reconociera el terreno. Desde la aldea, las voces comienzan a elevarse. Primero un grito, luego dos, luego risas. Los niños corren hacia la plaza, extendiendo las manos al cielo. Los adultos los siguen, algunos sin saber si lloran o ríen. Nia se queda quieta, empapada, mirando sin saber si creer. Jumo, desde la entrada de su casa, observa la colina. Su hija,
De pie junto al árbol, bajo la lluvia, parece por un instante la misma niña que cantaba con su madre hace años. Pero ya no es una niña. El agua corre por las grietas del suelo, se filtra, lame las raíces expuestas. El árbol no parece alterarse, no hace falta. Su sombra, ahora, se refresca. Su copa, polvorienta, se sacude con la brisa fresca. Al pie del árbol, justo donde Aveni plantó la semilla, algo asoma. Un brote, pequeño, tierno, apenas un dedo verde que rompe la tierra húmeda. Aveni lo mira como si fuera un milagro, pero sin sentirlo como tal. Lo ve como lo que es, vida. El brote es apenas eso, pero basta. Basta para que Aveni caiga de rodillas, no por debilidad, sino por gratitud. Tego llega con paso lento. Bajo su bastón, la tierra mojada cede. Se acerca y ve el brote. Lo que brota, dice, con voz trémula. Lo hace cuando está listo. Aveni no responde, solo sonríe. La lluvia sigue cayendo durante todo el día. No inunda, no arrasa, solo limpia, solo nutre. Al anochecer, la aldea ha cambiado sin que nadie lo diga. Las fogatas vuelven a encenderse, no para cocinar, sino para celebrar. Los niños corren con barro en las manos. Las cabras, que ya no son muchas, se sacuden bajo las chozas. Yumo mira desde lejos a Aveni, que regresa lentamente del árbol. Ella camina empapada, cansada, pero distinta. Hay algo en su forma de andar, en la serenidad de su rostro, que ya no es la de una hija perdida, sino la de alguien que ha encontrado un camino. Nia se le acerca, no dice nada, solo se queda junto a ella, bajo la lluvia. Aveni la mira, con una mezcla de dolor y cariño, y ambas, sin palabras, entienden que la distancia entre ellas no es más grande que la sombra del árbol. Tego sonríe desde su lugar, no necesita más, no exige más. Cuando la noche llega, la aldea duerme con la certeza de que algo, aunque pequeño, ha cambiado. Y el árbol silente, firme y callado, sigue de pie. Los días posteriores a la lluvia llegan sin alarde, como si el cielo no quisiera llamar la atención sobre su regreso. Pero la tierra sí lo celebra, y lo hace en silencio. Las grietas comienzan a cerrarse lentamente, como heridas que cicatrizan despacio. El río, aún débil y delgado, arrastra agua clara entre las piedras grises, y el aire, ahora, fresco al amanecer, huele diferente, a tierra mojada, a barro, a savia. En la aldea, la gente no canta, pero sonríe al trabajar. Vuelven a encenderse las hogueras sin temor a malgastar la leña. No hay abundancia, pero ya no es la escasez desesperada de antes. Hay movimiento, vida. Aveni baja de la colina cada día con el cabello húmedo por el rocío. Los aldeanos la observan sin saber qué decir. Algunos la evitan, otros le dedican una sonrisa tímida. Nia, siempre la más valiente, la busca entre las chozas al tercer día. La encuentra, acarreando ramas secas y flores silvestres que ahora comienzan a brotar entre las piedras. ¿Vuelves al árbol?, pregunta, con la voz baja, como si temiera parecer débil. Aveni asiente, sin detenerse. ¿Puedo ir contigo?, añade Nia, sin mirarla a los ojos. La pregunta la desarma. Aveni, sin decir palabra, se limita a ofrecerle una de las ramas trenzadas que lleva en la mano. Nia la toma como si fuera algo sagrado. Suben juntas, sin hablar. El árbol silente parece igual, pero no lo es. La tierra a su alrededor está más húmeda. La brisa que pasa entre sus ramas suena distinta, y, junto a sus raíces, el pequeño brote, verde y delicado, ha crecido. Ahora tiene 2 hojas abiertas que,
aunque frágiles, se mantienen erguidas. Nia se detiene, contemplando la escena. ¿De verdad creció? Susurra. Aveni se arrodilla frente al brote. No lo hice crecer yo, solo estuve aquí. Nia deja caer su rama trenzada al pie del árbol, no como una ofrenda, sino como quien se disculpa. Ambas permanecen en silencio, respirando juntas, reconciliándose, sin necesidad de palabras. Esa misma tarde, la aldea entera se acerca, no convocados por nadie, sino por un impulso compartido. Ancianos, cazadores, mujeres, niños. Incluso Yumo llega, aunque se mantiene en la retaguardia, como si no quisiera admitir que necesita ver. Se forman en semicírculo alrededor de Aveni y Nia. Observan al brote. Algunos murmuran, otros callan. No hay júbilo, pero sí asombro. Tego se adelanta, apoyado en su bastón, y mira el pequeño tallo verde. No es solo un brote, dice sin levantar la voz. Es la promesa que el árbol nos deja. Un niño se acerca a Aveni. Le ofrece una pequeña vasija de barro con agua limpia, tomada esa misma mañana del río, que aunque débil, vuelve a fluir. Sin saber de dónde le viene el gesto, Aveni la derrama suavemente sobre la base del brote. La tierra la bebe con ansias. El árbol permanece callado, como siempre, pero nadie, ni siquiera Gumo, lo mira ya, como un simple trozo de madera. En los días siguientes, algo cambia, sin que nadie lo ordene, sin que haya una decisión formal. Los aldeanos comienzan a acercarse al árbol silente no solo, buscando sombra. Algunos llevan piedras bonitas, flores pequeñas, nudos de fibras. Los colocan junto a las raíces. No esperan nada a cambio, solo lo hacen. Aveni observa todo con extrañeza. No se siente líder, ni responsable. Solo está allí. Pero comprende, poco a poco, que lo que brota no es solo una semilla, es una forma de estar, de ver. Los niños comienzan a preguntar por las marcas en el tronco, por las figuras de barro viejas, por las cuentas enterradas entre las raíces. Tego, paciente, les cuenta fragmentos de historias que la sequía casi había borrado. Historias de tiempos anteriores, de su madre, de quienes antes que ellos se sentaron bajo esas ramas sin pedir nada. Yumo no se acerca, pero tampoco evita las conversaciones. Se queda a distancia, tallando madera, observando a su hija desde la sombra de su choza. Aveni, con el paso de los días, vuelve a entonar su canción. La melodía, que durante tanto tiempo fue incompleta, regresa poco a poco, como si el árbol le soplara las palabras olvidadas, como si la voz de su madre, a través del tiempo, la acompañara. Una tarde, mientras recoge agua del pozo, ya más generoso que antes, su padre se le acerca, sin preámbulo, sin ceremonia. «Cuando tu madre partió», dice, sin mirarla, «pensé que no volvería nada, que ni ella, ni la lluvia, ni la vida volverían». Aveni aprieta el cubo entre sus manos. «Yo también lo pensé», responde, casi en un susurro. Yumo mira hacia la colina, donde el árbol silente se alza, rodeado ahora por ofrendas nuevas, por voces que cantan, por niños que juegan. «No lo entiendo», admite. Aveni sonríe, sin tristeza. «No hace falta entenderlo, padre, solo estar». Yumo no responde, pero esa noche, cuando la luna llena alumbra la plaza, se le ve, por primera vez en mucho tiempo, caminando lentamente hacia la colina. La aldea ya no parece la misma, no porque haya riqueza, ni porque la sequía haya desaparecido por completo.
sino porque algo en la mirada de su gente, en sus gestos cotidianos, en sus silencios, ha cambiado. Aveni lo sabe, lo siente. Es como si la sombra del árbol silente, sin moverse, hubiese crecido. La vida no se transforma de golpe, no al menos en Bontú. El agua no regresa a borbotones, las cabras no engordan de la noche a la mañana, ni el cielo se convierte en un campo azul y generoso. Todo sigue su curso, despacio, como la savia que recorre un tronco viejo. Pero cambia. La aldea cambia. Las grietas de las chozas, antes cubiertas de polvo seco, ahora dejan filtrar pequeñas hebras verdes que nacen entre las rendijas. Las ramas de las palmas comienzan a llenarse de hojas nuevas. El pozo, sin ser un manantial, ofrece agua suficiente para todos, sin necesidad de pelear por cada gota. Y sobre todo, el brote que Aveni plantó ha crecido. Ya no es un tallo débil, sino un joven árbol de hojas anchas, firmes, que cada día se eleva un poco más, buscando el sol con la misma serenidad que el árbol silente. Aveni lo observa cada mañana al despertar y cada tarde antes de dormir. Le habla, le canta. A veces sola, a veces acompañada por los niños de la aldea que se han acostumbrado a reunirse a su alrededor. Incluso Nia, que al principio mantenía la distancia, ahora lleva flores y semillas para dejar junto al brote. La aldea entera ha adoptado el gesto. Sin que nadie lo haya enseñado formalmente, cada quien, en algún momento, deja algo al pie del árbol joven. Un objeto sencillo, una piedra, una hebra de lana, un fruto pequeño. Nadie espera recompensa, nadie exige, nadie habla de milagros, solo lo hacen. Gumo, aunque sigue sin pronunciar palabras sobre el árbol, ya no lo evita. Se le ha visto, en las noches sin luna, acercarse en silencio y sentarse junto al tronco viejo. Aveni no lo interrumpe, no necesitas hacerlo. Sabe que su padre también ha empezado a escuchar. Tego, sin embargo, no regresa más a la colina. Sus pasos se han vuelto más lentos y prefiere quedarse en la plaza, compartiendo historias antiguas con quienes se sientan a escucharlo. Aveni lo visita a menudo, y cada vez que lo hace, él le repite la misma frase. Ya sabes lo que debías saber. Ella asiente, sin pedir más. Un día, mientras Aveni recoge agua, Nia la alcanza. He estado pensando, dice, caminando junto a ella. Todo lo que pasó. Con el árbol, la semilla, la lluvia. Quizá tuvimos suerte, o quizá... No termina la frase. Aveni la mira con suavidad. Quizá no sea importante el porqué. Nia suspira. Quizá. Ambas regresan juntas por el sendero. Bajo sus pies, pequeñas flores comienzan a brotar entre las piedras, tímidas pero persistentes. Y en los rostros de los aldeanos se percibe un gesto nuevo, una especie de calma. Con el paso de las lunas, la aldea se transforma en algo más que un refugio de supervivencia. Las reuniones en la plaza ya no son solo para repartir raciones o decidir qué hacer ante la escasez. Ahora se cuentan historias. Los niños aprenden las canciones antiguas que Aveni reconstruye poco a poco. Los ancianos enseñan a leer los símbolos tallados en la corteza del árbol silente. La sombra del árbol, al caer la tarde, es la misma de siempre, pero quienes la habitan ya no son los mismos. Han cambiado, no porque tengan más, sino porque entienden que pueden ser, sin esperar nada a cambio. Aveni ya no teme, ni al silencio, ni a la ausencia de respuestas. Ha comprendido, sin que nadie se lo diga, que algunas cosas, las más importantes, no necesitan explicación. Sabe que el árbol silente no le pertenece, ni a ella, ni a la aldea.
Sabe que es, simplemente, parte del mundo. Y eso basta. Un amanecer, cuando la bruma todavía envuelve la colina, Aveni se sienta bajo la copa del árbol joven. Siente el rocío frío en las manos, el aroma a tierra húmeda, el murmullo del viento que, al pasar entre las ramas, ya no le parece vacío. Cierra los ojos y canta, esta vez completa, la melodía que su madre le cantaba de niña, que el tiempo y el dolor parecían haber robado, vuelve entera, cada palabra, cada nota. No sabe si la recordó, si el árbol se la devolvió o si siempre estuvo ahí, dormida, esperando. Pero canta, y su voz se mezcla con la brisa, con las risas lejanas de los niños, con el sonido del agua corriendo por el río. Y aunque nadie la escuche, aunque la aldea aún duerma, Aveni sabe que ha vuelto, no al pasado, sino a la vida. El tiempo ha pasado, no sabría decirse cuánto. En Bontu ya no miden los días por las lluvias, sino por las pequeñas señales que les regala la tierra. La brisa que llega fresca al amanecer, las hojas que brotan cada luna nueva, el reflejo del río cuando el sol lo acaricia sin prisa. El árbol silente sigue en pie, sus ramas, más gruesas, guardan las ofrendas de quienes, generación tras generación, han aprendido a dejar sin pedir, pero no es el único. Junto a Incaal, el árbol joven que Aveni plantó ha crecido. Ya no es un brote frágil, se alza firme, con raíces que se hunden profundamente en la tierra blanda, hojas grandes que juegan con el viento, y una sombra que, aunque pequeña, es suficiente para cobijar. Aveni, ahora, camina entre la gente sin temor ni apuro. Sus manos se dedican a cuidar el jardín que ha nacido alrededor de los dos árboles. No lo ha plantado ella sola. Los niños, Nia, Tego, mientras pudo, y hasta Humo, han colaborado poco a poco, sin plan, sin normas, solo dejando crecer lo que deseaba crecer. La aldea ha cambiado. No es que la vida sea fácil, no lo es. Pero ya no viven esperando la catástrofe. Han aprendido a reconocer la belleza de las cosas pequeñas, el gesto que no se pide, la ayuda que no se exige, la mirada que no juzga. Nia se ha convertido en una recolectora. Sabe distinguir las flores que alimentan, las que curan, las que adornan. Su risa ha vuelto, y con ella, la complicidad que creció entre ambas cuando eran niñas. Tego, ya sin fuerzas para subir la colina, se sienta cada tarde en la plaza, narrando historias que antes parecían olvidadas. Aveni lo visita con frecuencia. Le lleva frutos, agua, y se sienta a su lado hasta escuchar, aunque ya conozca de memoria cada historia. Un atardecer, mientras los últimos rayos de sol doran la copa del árbol silente, Aveni se acerca a su padre, que talla madera bajo la sombra de su choza. ¿Vienes?, pregunta, sin rodeos. Yumo levanta la mirada. Durante días, o tal vez semanas, ha rondado la colina, pero nunca ha llegado a sentarse bajo la sombra de los dos árboles. Aveni no insiste, solo pregunta. Él asiente con un leve movimiento. Se levanta, recoge su bastón y la sigue. Suben en silencio. No hace falta decir mucho. Al llegar, se sientan uno junto al otro, sin enfrentarse, ambos mirando al horizonte donde el río dibuja un hilo plateado sobre la tierra. El árbol joven agita sus hojas al viento. Pequeños pájaros, que habían desaparecido con la sequía, han regresado y anidan entre sus ramas. Aveni siente que ha llegado el momento, sin buscarlo, sin prepararlo, simplemente lo siente. Canta, pero esta vez no lo hace temerosa, ni dudosa, ni incompleta. Canta la canción que su madre le enseñó, completa, con cada nota que parecía perdida, con cada palabra que había quedado atrapada en las raíces. Su voz es limpia, tranquila, y se funde con el rumor del viento y las voces lejanas de la aldea.
Yumo no dice nada, pero cuando Aveni gira la cabeza, lo ve. Sus ojos están humedecidos, no por la lluvia, sino por algo que no necesita explicar. A su lado, posa una pequeña figura de barro. Es tosca, malformada, pero Aveni la reconoce. Es su madre. La ha modelado su padre, sin palabras, sin pedidos, sin condiciones. La canción se eleva un poco más, y en el viento, Aveni cree escuchar la risa de su madre, dulce, tenue, como si siempre hubiera estado allí, esperando. En la aldea, las hogueras se encienden, no para protegerse, sino para celebrar. Las historias han vuelto a contarse. Los nombres de quienes partieron son recordados sin miedo. Los niños juegan sin temor a las sombras, porque ahora saben que no son amenaza, sino refugio. Aveni no sabe si el árbol joven dará frutos, si llegará a ser tan grande como el árbol silente, pero ya no importa, ha entendido. Lo importante no es cuánto da, ni siquiera cuánto ofrece. Lo importante es que está, que siempre estuvo, como su madre, como ella. La canción termina, y el silencio que sigue no es vacío, es el eco de lo que ha sido sembrado, de lo que ha brotado sin pedir, sin exigir. Cuando Aveni baja la vista, junto a las raíces del árbol joven, las primeras flores han nacido, pequeñas, delicadas, pero vivas. Su padre sonríe, por primera vez, sin dureza, sin miedo, y en el viento, que acaricia la copa del árbol y las mejillas de Aveni, se escucha, sin que nadie lo diga, la voz del árbol silente que, como siempre, no habla, pero permanece.